golongan yang mengkagumkan pada kehidupan dunia lagi. Ya, Ashabul Yamin ni tuan-puan sekalian, sebenarnya dekat dunia pun tuan-puan sekalian, mereka telah ada sebuah kehidupan yang sangat memberi inspirasi kepada orang lain. Ya, kalaupun bukan masa mereka hidup, boleh jadi lepas mereka meninggal dunia. Nama mereka itu. Ya, kehidupan mereka boleh menjadi qudwah kepada yang lain, memberi inspirasi kepada yang lain. Ya, masa hidup kat dunia pun boleh jadi mendatangkan kekaguman dah masa kat dunia. Apatah lagi di akhirat. Ya, apatah lagi di akhirat tuan-puan sekalian, mereka akan memiliki sebuah kehidupan yang mengkagumkan di dunia dan juga di akhirat. Dan mari kita lihat ya pada surah Al-Balad, ya, ulaika ashabul maimanah. Mereka itulah sepanjang zaman adalah ashabul yamin, ashabul maimanah. Mari kita lihat maksud pada ayat yang kita bacakan tadi, ayat 10 hingga ayat 18. Dan kami telah menunjukkan kepadanya dua jalan, wahadainahun najdain. Kalau boleh sahabat-sahabat, adik-adik, anak-anak ingat selalu ayat ni ya. Wahadainahun najdain. Kami tunjuk kat kamu, kami bagi kat kamu depan mata kamu apa dia? Dua jalan, dua simpang. Kita semua sama. Ada dua jalan. Wahadainahun najdain. Ya, ada dua jalan. Falaqtahamal aqabah. Ya. Tetapi dia tidak menempuh jalan yang mendaki dan sukar. Ada orang ditunjukkan dua jalan tuan-puan. Ada satu jalan senang saja. Ada satu jalan mendaki. Ada satu jalan penat, lelah. Disebut mendaki. Bila disebut mendaki menggambarkan apa? Kepenatan, lelah, kena ada stamina, kena ada tenaga yang banyak, kena ada kesungguhan, kena ada semangat yang tinggi. Tuan-puan mungkin yang sedang mendengar ni ada seorang pendaki kot. Sebab itu bila Al-Quran sebut, tetapi dia tidak menempuh jalan yang mendaki dan sukar, maknanya menggambarkan jalan mendaki ni jalan yang penat, jalan yang payah. Dan tahukah kamu apakah jalan yang mendaki dan sukar? Wa ma adraka mal aqabah. Tahu tak jalan yang sukar tu? Maka disebut jalan yang sukar itu adalah jalan fakku raqabah aw it'amu fi yawmin dhi masghabah yatiman dha maqrabah. Jalan yang sukar itu adalah jalan melepaskan hamba sahaya. Ini pada waktu yang masih lagi ya ada masih lagi dibenarkan ya penghambaan ketika itu. Jadi orang yang memerdekakan hamba sahaya, masya-Allah, mereka mendaki jalan sukar. Mereka mujahadah nak melakukan yang tersebut. Atau ya kalau tak ada dalam konteks hamba sahaya apa dia? It'amun fi yaumin dhi masghabah, iaitu orang yang memberi makan pada hari terjadinya kelaparan. Jadi orang-orang ashabul maimanah ni tuan-puan sekalian, orang yang sangat cakna kepada kehidupan orang lain. Kat mana ada orang yang lapar, kat mana ada orang yang susah, mana ada orang tak cukup makan. Allahu Akbar, teringat ya tuan-puan, ya sabda Nabi SAW, maksud dia, kamu tidak dikatakan beriman, tidak sempurna iman seseorang kamu sekiranya dia tidur lena sedangkan jirannya kelaparan. Ya, tidak akan sempurna iman seseorang kamu. La yu'min ahadukum. Ya, tidak benar-benar kamu beriman sekiranya kamu kekenyangan sedang jiran kamu kelaparan. Allahu Akbar. Ya. Lalu disebutkan dalam ayat ini tuan-puan sekalian, siapakah di golongan ashabul yamin, ashabul maimanah, iaitu orang yang menempuh jalan sukar. Apa dia jalan sukar? Ya, dia mencari di mana ada orang kelaparan, di mana ada orang susah untuk dia berikan makan. Ataupun ya yatiman dha maqrabah, dan dia memberi makan kepada anak-anak yatim tuan-puan sekalian. Anak-anak yatim yang ada hubungan kerabat disebut dalam Al-Quran. Sebab kadang-kadang tuan-puan sekalian, ya mungkin ada beberapa keadaan kita membantu orang jauh dan kita melupakan orang yang dekat. Anak yatim tu adalah anak arwah abang kita.
Anak yatim tu adalah anak sepupu kita, tapi pemberian kita sampai pada anak yatim di Yaman, anak yatim di Kemboja, anak yatim di jauh tempat yang lain, tapi anak sepupu kita anak yatim, kita tak tanya khabar. Ya, anak saudara kita anak yatim, tapi kita tak peduli pun mereka tu cukup makan ke tak cukup makan ke, sebab mungkin tak popular kot. Ya, kalau kita hanya menolong kaum kerabat sendiri. Ya, mungkin tak glamour sangat kot kalau hanya menolong orang sebelah-sebelah rumah. Tuan-puan, kalau kita buat kerana Allah, maka kita akan susun keutamaan. Mesti dahulukan qarabah. Yang dekat jangan dipinggirkan. Dalam masa yang sama, besar rezeki kita, luas lapang rezeki kita, sampai kepada yang jauh juga. Sebab tu ada orang tanya Ustazah dulu, Ustazah, kita nak tolong ni, contohnya kita ni duduk kat Kota Baru. So kita nak tolong. Ya, mana lebih utama? Kita tolong yang Kota Baru ke tolong kita tolong Kota Kinabalu? Soalan dia dalam satu program tu. Kita nak tolong yang dekat Kota Kinabalu ke kat Kota Baru? Ya, Ustaz jawab begini. Ya, memang kalau ikutkan, ya dari sudut afdalnya mestilah tolong yang berada di Kota Baru. Tapi Alhamdulillah wa insyaAllah rezeki kita Allah lapangkan. Ya, mudah-mudahan dengan jalan sedekah yang kita buat Allah akan lapangkan lagi. Biar kita ambil satu keazaman, biarlah sedekah kita, infak kita, bantuan kita, kebajikan kita daripada Kota Baru sampai Kota Kinabalu. Maknanya apa? Maknanya kita tu ada keazaman nak buat yang lebih baik lagi. Daripada Kota Baru, maknanya tidak melupakan yang dekat. Yang kampung kita ni, ya duduk satu mukim dengan kita. Sampai Kota Kinabalu. Nak sampai Kota Kinabalu, lalu Pahang, lalu Terengganu, lalu Kuala Lumpur, tuan-puan sekalian. Semua itu kita santuni. InsyaAllah, ya, biiznillah. Dengan izin Allah, kita santuni untuk berbuat baik dan berbuat baik. Itulah ashabul yamin. Ataupun au miskinan dha matrabah, ataupun orang miskin yang sangat fakir. Thumma kana minal ladzina amanu wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhamah. Kemudian dia termasuk orang yang beriman dan saling berpesan untuk bersabar dan saling berpesan untuk kasih sayang. Allahu akbar, masya-Allah. Ashabul maimanah adalah manusia yang beriman kepada Allah. Kemudian dia saling berpesan. Maknanya tak duduk seorang-seorang. Jangan duduk seorang-seorang. Ada orang tuan-puan dia suka nak menyendiri je. Asal dia dah boleh bentang sejadah, asal dia dah boleh seorang-seorang mengaji, asal dia seorang-seorang dah boleh zikir, boleh selawat, dia tak cakna langsung urusan di luar rumah dia. Dia tak ambil kisah pun urusan yang berlaku pada ummah. Tapi Masya Allah, ashabul maimanah ini tuan-puan sekalian, dia prihatin. Prihatin orang keliling daripada dekat sampai jauh. Sehingga mereka hidup dalam keadaan sentiasa saling pesan memesan. Sentiasa saling ingat mengingat. Ingat pada apa? Ingat mengingat, pesan memesan kepada kesabaran. Masya Allah, mereka hadir di tengah-tengah masyarakat. Ia menjadi inspirasi, membantu dengan izin Allah, memperteguhkan jiwa orang lain supaya beriman dan yakin kepada Allah. Selalu memberikan khabar gembira bahawa orang yang sabar Allah akan cintai, orang yang sabar akan beruntung, orang yang sabar akan dapat pertolongan Allah. Ini yang dimaksudkan dengan watawasaw bis sabri, saling berpesan-pesan dalam kesabaran. Sabar untuk taat kepada Allah, sabar untuk meninggalkan larangan Allah, sabar untuk menghadapi qada dan qadar Allah, sabar sehingga kita memiliki ciri manusia yang istiqamah, lanjutan daripada reward yang Allah berikan kepada kita kerana apa? Kita sabar, rewardnya apa dia? Allah akan berikan kepada kita karamah yang berupa istiqamah. Maka orang-orang ashabul maimanah ini tuan-puan sekalian, ke akhirat besok insya-Allah jadi penghuni syurga, mewarisi syurga. Di dunia mereka ada peranan yang sangat signifikan. Ya, di dunia mereka bersama-sama larut dalam masyarakat, dalam ummah, memberikan manfaat. Sama ada secara material maupun secara kejiwaan, secara kerohanian. Ya, watawasaw bis sabri, watawasaw bil marhamah. Masya-Allah. Ya, kita kalau dalam surah Al-Asr, kita tak jumpa tentang watawasaw bil marhamah. Tapi dalam surah Al-Balad kita temui watawasaw bil marhamah, maknanya berpesan-pesan untuk berkasih sayang. Masya Allah. Ya, mengingatkan selalu
kasihanilah ummah, kasihanilah jiran kita, berkasih sayanglah, ya, cintailah. Itu saudara kita seakidah, itu saudara kita seagama, itu juga manusia yang menuntut kita untuk berperi kemanusiaan. Ya, kucing itu pun kena dikasihi, binatang juga perlukan kasih sayang. Masya Allah tuan-puan sekalian, inilah dia yang disebut dalam Al-Quran, ulaika ashabul maimanah, mereka itulah sepanjang ya hayat, sepanjang zaman dunia akhirat diberikan penghormatan oleh Allah, itulah dia ashabul maimanah.